pada malam hari ini akan mencari burung bolang, dan seperti biasa ditemani oleh Adinda, yaitu Supri. Kita akan mencoba untuk cari burung di alah. Mana tadi? Kali ini kita cukup agak nyeleneh ya. Jangkrik. Hah? Mana? Oh itu. Mana? Cuma nangkapnya. Gak usah beri, bawa aja. Susah kalingan daun. Kalau dingin ngapa bisa tidurnya, Pri? Ya pindah. Bentar. Yo. Terkuku, dok tinggi pula, Pri. Hah? Entah. Terkuku. Entah. Gak bawa ulut sih, Pri. Asli terkuku. Mana burungnya tadi? Alah. Lagi seru. Ada 3. Ada 3, Bri. Ini nah, tainya nah. Alah,
Alah, udah kabur Mas Bro. Itu napri, kanya itu. Nilah kan, nilah pri. Wih banyak pri. Tar pri, tar. Gimana mau ngambilnya? Iya, anaknya itu. Jaga atasnya. Ada apa ya? Sampai manjat. Itu dia udah. Jawab itu. Nah balik lagi ini, ndok bawa. Nekat bro. Kayak mana sarungnya itu? Duh, mana sarungnya tinggal. Sarung ajaib. Ospat abri. Ay, nekat. Wih, udah kelewat rumah tadi, Pri. Iya jauh. Ay. Cari mana kalau kesini nih bawa. Udah lewatin loh badannya tadi. Gimana tinggi betul wanita tadi. Oh. Ambil lah motor. Biarlah dulu, kita jalan sana. Bentar kan agak aman sih. Di rumah. Ngisep ngin kabeh dulu. Hah? Pokat ini. Sabar, sabar. Belum waktunya. Padahal tadi ya teman-teman anak tunggal tadi. Mau lagi ngomong anak.